Mingla Mesu, Dinero Robot Operating System 3D model, ne simulation loaded John, intro lead in Piazza Mochibora. But more than General ROS1 robotic simulation load 3D model the cool area. A 3D model cool chapter 4 tutorial solution, robot description so that finally to evaluate. No? A 3D model got URDF pono. Unified robot description format .URDF Nigeria. Here is Rogajaro, the robot the Kugu, the Saudi so in the URDF finally Palava, do a lower teacher who touch at Haribo, who general a fine with Jibongo, a genuinely lagia. A robot 1 description package to am a URDF so the Fura table, let me see URDF, no? LS. How is URDF Majanoro the Robo 1 URDF go to Chalao Gia? No? URDF go Gmail solution, the Mapunji Lucian. Together, URDF finds the 3D modern simulation logo the South of the URDF finds together XML format power, XML Loera Ovia. I don't know level 2 Mabashi attached Garo or change you really lame ham, or show. As soon as I got a tower of Dimaso in robot examine robot name robot dash tema shima no kono dima link tag shime or dima link shime dima base link so link the kushi dima hui one so link the kushi dima link the one no dima hui two so link it shi how we link the bale so kacharo link the body the babe no link the body the ba dime dima tu ma geometry shi de tu ti shi ya me ne ya no dima size shi de no Piro origin 2 year near she, pure material color she may, no Piro Kajaro, the visual test tema she, no? A collision test tema so in a she may, no Pidima initial she did, and no, so Rakaja Digon link the coup to a Giro. Link Chevilution to a link Umabia, Ruvoma, Link Nagushi, Boring Nagushi, so was it. As a Jarma joined the coup sabi yamabo. A join go jaro, Dima join go to Jiraga, the Logiba, Dima join the Kujitaram. I know Namela to Loyano, pays to who want join Logitare, pays ye, who want to stabile tribe, no type garo Facebook. I know, to Dima type digger and you mushi, join Dima type garo easy, face garo at the now continuous or the mushi, not the gonna the Sateshi ego. Not who are revolution, Dima do Jade, ma test digger. Malaba option, not the revolution. A revolution already gone or later gomo, as that rotate my later gomo, no? And now go prismatics or the cushy, the prismatics or do she sent her the gomo, no? Tava the URDF got who Jibon grow tiame, go lolo the good I know Jisiam lo, the go robot the cootie someone or go robona program Jin as all, who do not do robona do palama, Tabimekada, the go namle lule Mayavian or the two Piatanarea, the URDF Timale Chiluya. That's why you know the gono as cruel core. As cruel Suragaro do macro do a chin chong shira, or no URDF go. A URDF go dima a chin chong shira and Nivo, no the gone Lila Jiva, Danama 7 Zavurocon, the gone a champion out of Tiame. Sura the gone the two test there, Kanakana Genia to do a Uma Inasha so in Inasha test you Kanakana Genia to Mizira, the Karadima, Inasha go to Macronegi like. Pima do bien call in a Kajandima, as crew Dima di look bien call like not the lower allopido 2 DOS extension or DOS as crew look be like that. No one dot URDF for. And no, allo as crew so you know the lady tabia, man. No, as URDF never the lower go, this is Dima go lila, no, Dima cylinder, no, Dima cylinder type shadowy, type shadow, lens, radius terror. Not Dimaticoni terror, the gonna URDF ne, UG the URDF ne, Jimas who find salad, Tajo, my solo. My lens fee so we do a terror. A lens fee do a demand my assign load, my property, the escrow property, no, the gone escrow macros already gone on Piamizera or no Piangia, the gone escrow property, the boy, not the convenience, no radius free, pay so in 0.05 C. Erika Lucy, Catalan URDF go do Nene check the out, $2 Nene Syria.
အဲ့တော့အခု robot 1ဆိုတဲ့ URDF ကိုကြည့်ရအောင်နော် URDF ကတစ်ခါလေကိုယ့်အကိုရေးတယ်တစ်ခါလေကြောက်လေပြင်ရတယ်ပြောကျွန်တော်တို့ဥမာ gazebo မှာလုပ်မယ်ဆို gazebo property တတ်ရှိသေးတာ哦ခါလေကြောက်လေကျွန်တော်တို့ဝင်ပြင်ပေးရတာမျိုးလဲရှိတယ်လူတော့လူခဲပါတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုနောက်ဟိုမကြခင်လူလာမယ်တော်တော်သိကြတယ်ဗျအခုအဲ့တော့အဲ့လိုပြင်လိုက်လို့ရှိရင် URDF မှာ file ကြီးမှားတော့လို့ရှိရင် robot မှာloadလို့မရဘူးဖြစ်တယ် robot description loadလို့မရဘူးဖြစ်အဲ့ခါကျတော့သူ့ check ဖို့က check URDF ဆိုတဲ့တူရှိတယ်ဗျနော် check URDF တူrobot 1.urdf နော်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုဒီမှာဗာပြလဲဆိုတော့ဒီ check robot 1 URDF မှာတဲ့ child တဲ့9ယောက်ရှိတယ်တဲ့ပထမ child က ambase နော် ambase ဒုတိယ child က we1 we2 we3 we4 ပေါ့နော်ဒါဆို ambase ကတော့အလဲက main body ကြီးပေါ့ဗျာambase မှာ chain တစ်ခုထပ်ရှိသေးတယ်ဗျာအဲ chain m1 เนาะ m1 ပြီးရင်သူ chain တစ်ခုရှိသေးတယ် m1 chain m2 သူကတော့ယာရုအဆင့်လိုက်တော့တာပေါ့เนาะပြီးရင် gripper left gripper left gripper ထဲမှာပြီးမှ gripper tip ဆိုတဲ့ကောင်တစ်ခုရှိသေးတယ်เนาะအဲ့ဒီကောင်တွေကလို link တွေပေါ့ဗျာဒီ link တွေကိုချိန်ထားတဲ့ဂျားထဲမှာ join နေရှိသေးတယ်ပေါ့နော်ကဲအဲ့ခါကျတော့ဒီကောင်ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီလို check ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ကဟိုကကြည့်လို့ရတယ်ဗျURDF to graphics ဆိုတဲ့တူရှိတယ်အဲ့ကောင်တော်တော်အသုံးဝင်တယ်URDF to graphic เนาะဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုဒီကောင် .gv file နဲ့ .pdf file တခုကို generate လုပ်လိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်တို့က Linux မှာပါတဲ့ events နဲ့ကြည့်လိုက်ရုံပဲเนาะorigin.pdf ကဲကြည့်ပြီအဲ့မှာဘာတွေ့လဲဆိုတော့ကဲဒီမှာအတုံးလေးတွေက link နေဗျမှာ link နေเนาะအမဲရောင်အတုံးတွေက link နေဒီလဲကောင်တွေကဒီကောင်တွေက join နေเนาะဒီကောင်တွေက eclipse ဒီဘဲဥပုံတွေက join နေဟောဒီမှာ base link အောက်မှာ chain 5ခုရှိရဆိုတော့ ambase ရယ် we1 we2 we3 we4 ပဲအဲ့ ambase မှာတို့က robot m ရှိတာကိုလက်တန်ရှိတာအဲ့မှာဒီမှာ m1 ဒီမှာ link တွေရှိတယ်အလဲမှာဒီကောင်ချိတ်ထားတာ join တွေရှိတယ်တချို့ join တွေက phase တချို့ join တွေကတော့ continuous တချို့ join တွေက revolute ဆိုတော့ z axis မှာလဲတာတချို့ join တွေကတော့ prismatic ဆိုတော့အရှိဆန့်ထွက်တဲ့ကောင်မျိုးပေါ့နော်အဲဒီမှာဘာတစ်ခုပြောချင်လဲဆိုတော့ဘူးတုတာပေါ့ဗျာဒီမှာဥမာတကယ်မို့ join ကနှစ်ခုပဲ sorry link ကနှစ်ခုရှိတယ်ဆိုရင် link က base link နဲ့ we2 link နှစ်ခုပဲရှိတယ်ဆိုပါစို့ဒါဆိုရင် link နှစ်ခု join ကတစ်ခုဖြစ်မှာပေါ့နော်အခါကျတော့ robot arm မှာအထူးဖြစ်အဲ့လို robot တွေမှာအထူးဖြစ်တော့ robot arm မှာပေါ့သူက link အရေးအတွက်ထက် join အရေးထက်ကတစ်ခုနေတယ်အဲ့တော့ link and ဆိုရင် join က n-1 join ပေါ့နော် join type ကတော့အမျိုးမျိုးရှိမှာပေါ့နော်ဆိုလိုတာက join link 10ခုရှိမှာဆို join 9ခုရှိမှာပေါ့ဒီဟာလေးပါကဲနောက်ပြီးတော့URDF file ပြောတော့နည်းနည်းအရေးကြီး join အကြောင်းပြောတော့နည်းနည်းကြံခဲ့တယ်ဗျသူ့မှာလည်းတခြား test လေးတွေရှိတယ် join test ထဲမှာလည်းဒါပေမဲ့အခုအရေးကြီးတဲ့ join test နှစ်ခုကတော့ဒီကောင်ပဲ parent နဲ့ child ပဲเนาะ parent link နေရင် child link နေရင်အဲ့ဒီကောင်မှန်မှရမှာအဲ့တော့ဒီကောင် base ကနေ FIFO ကို set တဲ့ join နဲ့နာမည်ပေးထားတယ်အဲ့ကကြတော့သူ့ရဲ့ parent link က base link ဖြစ်မယ်သူ့ရဲ့ child link က we link ပေါ့เนาะအဲ့ဒီကောင်မှန်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဒီကောင် join မှာတော့အရေးကြီးတယ်ဒီ parent နဲ့ child ရဲ့ child ရဲ့ပြီးတော့ type ရဲ့ပေါ့เนาะပြီးတော့ position တွေပါလာအောင်မှာပေါ့